début de printemps. Un mugissement, une plainte, un cri de douleur qui signe la fin de la nuit. Lentement, le noir du ciel se griffe d'or et d'argent. Le mugissement, à nouveau, retentit sans que personne ne soit là pour l'entendre. La plaque de glace se fissure. Un trait, un éclair nacré dans le blanc pur de la glace. Et une plainte, la dernière. Un son à lacérer le cœur quand la plaque se scinde en deux. Le morceau de glace hésite. Il tangue en suivant le clapot des eaux du lac. Le vent tombe. La plaque dérive. Loin du lac, au-delà de la forêt, le jour se lève sur Annaville. 3 silhouettes se pressent, 3 points rouges sur les rues pavées de blanc. Leurs longues jupes balaient le sol verglacé, leurs foulards, attachés bas sur leur front, masquent leur visage. Quel froid! Dire qu'on est en avril? Garde ton souffle, Johanna. Chauffe tes mains avec, le bébé va en avoir besoin. La troisième rit, son rire teinte dans l'air glacé. Une enfant du printemps en plein hiver, ça promet. Les femmes, bientôt, s'arrêtent devant une porte. Elles tapent 3 coups. Elles n'attendent pas de réponse. Elles entrent. Assise en tailleur sur un coussin posé près du poêle, Alban sculpte une bougie de la pointe d'un couteau. Lanière après lanière, elle creuse l'arc d'un cou, la forme des oreilles. Sa mère s'approche et se penche vers elle. « Tiens le couteau plus penché, comme ça, regarde. Ton geste sera plus précis. » Lana sourit à sa fille et retourne à la table qui déborde de feuilles éparpillées. C'est sa soirée compte et facture. Alban tire la langue pour mieux s'appliquer. Pas facile, à 5 ans, de transformer un bout de cire en loup effrayant. Elle a déjà raté plusieurs fois, mais elle y arrivera. Elle souffle sur sa frange pour la ramener en arrière. Elle se concentre à nouveau sur la bougie et chantonne un air ancien, une histoire de chouette et de forêt. Une étoile de lune et la nuit, reine des forêts, ses yeux dans le noir font 2 points dorés. Elle aime bien les histoires d'animaux, et celles de sa naissance aussi. À ta naissance, tu étais pâle. C'est ce que sa mère lui a toujours raconté. Il faisait froid, on tardait à sortir de l'hiver, ton visage était couleur de lune et tes lèvres carmin. Un début narré comme un conte, un air de Blanche-Neige. Ça lui allait plutôt bien. Sauf pour les yeux. Alban ne les avait pas noirs, non, mais de ce bleu intense qui colore les eaux prises dans les glaces, tout au nord des terres, une grande partie de l'année. Un regard qui pénètre, et peu effrayé quand il ne fait pas succomber. Elle ne le sait pas encore, mais un jour, ce regard sera son atout, son arme et sa faille. C'est sa mère qui l'a nommé Alban. Son père, comme tant de pères, était absent ce jour-là. En ce pays perdu au bout du monde, les hommes sont en mer plus de jours que n'en compte l'année. On a beau être à l'aube du XXIe siècle, les traditions ici sont ancrées, comme les glaciers. Elles ne bougent qu'avec une lenteur hypnotique. Alban est née, donc. Elle est sortie du ventre de sa mère entre les mains de Johanna, la doctoresse, de Brianna, la cordonnière, qui faisait office d'infirmière ce soir-là, et d'Anouk, l'amie de toujours de sa mère. Elle est née entourée de femmes, sans le regard d'un père posé sur elle. Mais quand ce père est revenu, entre 2 campagnes de pêche, il a soufflé un moment sur ses mains si épaisses, d'avoir tant écaillé le poisson et rapiécé les filets. Une fois ses paumes réchauffées, il a tenu entre ses gros doigts les mains de poupée de sa fille, avant de fondre en larmes. Alban ne se souvient pas avoir jamais vu son père pleurer, mais elle aime que sa mère lui raconte cette histoire, encore et encore, comme elle aime les mains de son père, sa peau rugueuse et sa voix, abîmée par les vents marins. Elle appuie un peu trop fort, enfonce la pointe du couteau dans la cire. Le loup aura un œil plus gros que l'autre. Tant pis. « Ma, il rentre quand, papa ?»
Lana lève les yeux. Elle passe son crayon derrière son oreille et s'étire en faisant craquer ses os. « Pas avant 2 semaines, Baby-Anne. Tu as fini? Il faut aller nous coucher. » Sa mère fait une pile de ses papiers avant de faire le tour des pièces pour souffler les bougies et éteindre toutes les lumières. Alban tord son nez en examinant son loup. À part l'œil, trop gros, elle le trouve assez réussi et ses dents sont bien effrayantes. Elle le caresse pour enlever les bouts de cire restés collés. C'est le moment qu'elle aime le moins, celui du coucher. Quand il faut plonger dans le sommeil, qui sait où il peut nous emporter? Alban pose son loup sur sa table de chevet. Sa mère aussi le trouve réussi. Elle embrasse le front de sa fille et éteint en sortant de la chambre. Alban se faufile tout au fond de son lit et se frotte les pieds en se racontant à voix basse la suite de l'histoire. Mon prénom vient de ma mère, mais mon nom est celui de mon père, Blossum. Alban Blossum. C'est ainsi qu'on me nomme, première-née de Lana Formster et de Julian Blossum, fille de la presqu'île de Yorfol. Le sommeil, bientôt, pèse sur ses yeux. Alban glisse dans les paysages de cette presqu'île recroquevillée sur l'océan. Une terre mangée de brume, de neige, de lacs et de forêts. Un pays isolé du monde où la plus grande des villes est un simple port de pêche aux maisons de bois bariolées. Alban s'endort dans la peur de perdre pied. Elle sent la présence de l'océan, là, tout autour d'elle. Et sur cet océan, son père, ce géant, n'est qu'un minuscule point, elle le sait. Un point qui flotte et peut sombrer.